¿Qué tal? Bienvenidos a un nuevo video. En esta ocasión quiero enseñarte a cómo agregar efectos de sonido en KineMaster. Antes que nada, quiero invitarte a suscribir a nuestro canal de YouTube, pues para que veas más videos relacionados a este tipo de contenido. También quiero mencionarte que la aplicación tú la puedes encontrar en las tiendas virtuales, como por ejemplo la App Store y Play Store. Bueno, una vez dicho esto, pues vamos a ingresar a KineMaster. Perfecto. Como tú podrás observar, yo ya agregué un video, ¿sí? Entonces, ¿qué es lo que tenemos que hacer ahora? Nos vamos a dirigir a la parte derecha en donde se encuentra la ruedita y vamos a hacer un clic en donde está la casita. Ahora, simplemente pues nos vamos a dirigir a las opciones que se encuentran en la parte izquierda y nos vamos a dirigir aquí. ¿Listo? Entonces, como tú podrás observar, aquí tenemos varios efectos de sonido, ¿sí? Entonces, por ejemplo, si tú deseas sonidos de caricatura y divertido, entonces puedes ver aquí que tienes varias opciones. Ya lo único que tienes que hacer es ir probando cada uno de ellos. Y si alguno te convence, simplemente vas a poner en descargar. Perfecto, listo, está descargado. Ahora pues nos vamos a dirigir a la pantalla principal y vamos a hacer un clic en audio. Ahora pues como podrás observar, aquí tienes opciones como música, grabado interno y listas de reproducción, entre otros. Pero nos vamos a ir a donde dice SFX. Sí, entonces aquí está el sonido que acabamos de descargar. Entonces ya lo único que tenemos que hacer es aplastar y vamos a elegir nuevamente cualquier sonido. Perfecto. Y lo vamos a agregar. ¿Sí? Y de esta manera tú puedes poner efectos de sonido en KineMaster. Eso ha sido todo. Espero que te haya servido de mucho este video tutorial. Si tienes alguna duda o pregunta, déjamela saber a través de la cajita de los comentarios. Y si quieres ver más videos de este tipo, pues no olvides suscribirte a nuestro canal de YouTube y activar la campanita para que te llegue una notificación cada vez que realicemos un video nuevo. Sin nada más que decir, hasta la próxima.